Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтӗр халӑхран ҫӑхавсем сахалрах килнӗ тесе палӑртать. Тивӗҫлӗ саккуна пӑсакансен шучӗ те пӗлтӗрхипе танлаштарсан пӗчӗкрех. Ҫапах ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Кун пирки управлени ӗҫченӗсем журналистсене каласа пачӗҫ. Управленире юлашки вӑхӑтра вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе пӗр чӗлхе тупма пуҫланӑшӑн кӑмӑллӑ. Тӗслӗхрен, унччен Шупашкар хула администрацийӗпе вӑрҫӑнмасӑр пӗр ыйтӑва та татса парайман пулсан, халӗ вӗсем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри хӑш-пӗр влаҫ органӗсемпе вара аплах мар иккен. Ку ӗнтӗ чи малтанах транспорт министерствине пырса тивет. Пытарма кирлӗ мар, республикӑра саккунсӑр майпа пассажирсене илсе ҫӳрекенсем те йышланса кайнӑ. Урӑхла каласан, налук органӗсенче регистрациленмесӗр пассажирсем турттаракан транспорт шучӗ ӳснӗ. Вӗсем налук тӳлемеҫҫӗ, ятарлӑ ирӗк илнӗ предпринимательсене вара ӗҫлемешкӗн чӑрмав кӳреҫҫӗ, терӗ Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫин ҫумӗ Валерий Котеев. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫак ыйтӑва куҫ айӗн пӑхнӑнах туйӑнать. Административлӑ майпа явап тыттарни те шарт сиктермест. Монополипе кӗрешекенсемшӗн тепӗр ҫивӗч ыйту – ертсе пыракан компанисене ҫӗнӗ ҫуртсене палӑртасси. Ҫуртсем хута кайиччен вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем нумай хутлӑ ҫуртсене тирпейлесе тӑма ирӗк илмешкӗн 10 кун хушшинче конкурс йӗркелесе ирттермелле. Влаҫрисем вара ку тӗлӗшпе япӑх ӗҫлеҫҫӗ, терӗҫ УФАСра. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗр хӑпартакансем коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсене вӑхӑтлӑха хӑйсемех тупаҫҫӗ. Ҫуртсене комисси йышӑннӑ вӑхӑтра кайран кӑлтӑксем сиксе тухаҫҫӗ. Час-часах пӗр-пӗр ӗҫе юрӑхсӑр тунӑ тӗслӗхсем тупӑнаҫҫӗ. Кайран вара ӑна ҫуртсенче пурӑнакансен нухрачӗпе юсама та именсе тӑмаҫҫӗ. 2018 ҫулта монополипе кӗрешекенсем ҫакнашкал 18 ӗҫ пӑхса тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев.